resplandor del sol de la mañana te despierte con toda la actitud para realizar tus labores. Recuerda, ve a Cristo y dile, háblale, cuéntale y Él obrará. Les saluda su amiga Gina Calor Ortiz, extendiéndoles la invitación para que se suscriban al canal y compartan estas reflexiones que nos ayudarán a pensar más, en tener más cuidado según la situación que nos vayamos a enfrentar. La de hoy se titula Cuando Dios trabaja, no hace ruido. El jefe de un taller de reconstrucción de muebles repartió los trabajos a cada obrero esa mañana. Le entregó uno a uno el plano del diseño en el que tenían que ocuparse durante las próximas horas y las herramientas necesarias para lograrlo. Se retiró, recordando que los clientes llegaban al final de la tarde y todo debía estar listo. En cada cuarto se escuchaba el golpe, el cincel y el martillo, el paso de la sierra que se dejaba oír y el áspero sonido de la lija. Las horas pasaron y el jefe llegó solo media hora antes de los clientes. Llamó al encargado y preguntó si todos habían cumplido con su labor, a lo que él dijo que en uno de los cuartos no se había escuchado el ruido. El jefe se preocupó y pensó que tal vez se había quedado dormido o simplemente abandonó el trabajo. Se acercó silenciosamente, pero abrió abruptamente la puerta y encontró al artesano tranquilamente sentado con su mueble listo para ser entregado. Cumplió su tarea sin hacer ruido. Ay, queridos oyentes, muchas veces estamos pasando por momentos de mucho ruido en nuestras vidas debido a las tormentas que se presentan cada día y nos abrumamos e entristecemos al pensar y de pronto sentir que Dios nos ha abandonado, que está ocupado resolviendo las cosas más indispensables como las guerras, las emergencias por desastres, las hambrunas, etc. Y que de los nuestros ni se acuerda. Pero sabes, Dios trabaja en silencio, sin hacer bulla. Así como ves a un árbol crecer sin que lo notes, o nuestro cuerpo desarrolla nuevas células mientras dormimos, los silencios de Dios son simples compases necesarios en la sinfonía que Él está componiendo en cada uno de nosotros. Dice el libro de Efesios capítulo 2 versículos 8 y 9, solo espera, calla, confía y verás al final el trabajo completo. Si crees que tus oraciones no suben arriba del techo y aún rebotan, si lees la Biblia y no sientes efecto en cada uno de sus palabras, si no ves frutos en tu vida, no te preocupes, de igual Dios está obrando en ti, sigue hablándole, estudiando, deja que Él guíe cada día tu existir. No te venzas. Recuerda, perseverancia y constancia. Bendecido día para todos ustedes. Dios los bendiga, Dios los guarde. Shalom.